120 грамм рҟынӡа арҩашьыгатә маҭәашьар имхуп Узбекистан атәылауаҩ. Арҩашьыгатә маҭәашьарқәа алаирҵәон ҳәа зыгәҩара рымаз ацәгьаҩы иганахьала оперативтә усмҩаԥгатәқәа нарыгӡеит Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра арҩашьыгатә маҭәашьарқәа реикәыршара ахылаԥшра азҭо аусбарҭеи Аԥсны аҳәынҭқарра ашәарҭадаратә маҵзуреи русзуҩцәеи. Иусупов Мухаммад Худаинезар Угли арҩашьыгатә маҭәашьар акристаллқәа анаҩс аекспертцәа излашьақәдыргылаз ала 117 грамми 783 миллиграмм зыкапан ыҟаз метадон аполиэтилентә еилаҳәара игәылаԥсаны иҵәахны иман. Аурысшәеи аԥсшәеи зынӡа иззымдыруаз Узбекистан атәылауаҩ аиҭагаҩ ицхыраарала иҳәеит аԥара арҳара игәы ишҭаз. Арҩашьыгатә маҭәашьар иҵәахны имаз аилаҳәара маҷқәа ҟаҵаны, икапанны изолента рыкәыршаны иалаирҵәон. Иусупов ицәгьахәыцра Аҟәа ақалақь аҟны аамҭала қьырала илхны дахьынхоз аҩнаҟны инаигӡон. Ара инхон убасгьы иҭаацәа. Азинхьчаратә усбарҭа аусзуҩцәа имҩаԥыргаз аҩны аимдараан ирыԥшааит арҩашьыга аихшага маҭәарқәа, иагьылыргеит акапангьы аиҟәыҭхагатә цахеи. Иаанкылаз далархәны амҳаџьырқәа рыԥшаҳәаҟны изыцҵаз аоперативтә усмҩаԥгатәқәа раан Иусупов идирбаз аҭыԥқәа рҟны хеилаҳәарак ԥшаан. Урҭ аилаҳәарақәа иргәылаԥсан илагаз, шәагала еиуеиԥшым аҟәырҷахақәа рыла ишьақәгылаз ицәырҵыз амаҭәашьар. Иааизакны атәылауаҩ Иусупов хаҭала иеимдараан убасгьы аоператив-ԥшааратә усмҩаԥгатәқәа раан маӡалатәи ашьҭаҵарҭақәа рҟны ирыԥшааз арҩашьыгатә маҭәашьар метадон акапан иартәеит 119 грамми 108 миллиграмм. Иаанкылоу ацәгьаҩы ареспублика ашьаустә закәанеидкыла апункт В ахԥатәи ахәҭа 217-тәи ахәҭаҷ ала иарбоу ацәгьоура идрыԥхьаӡалоит. Изакәанымкәа ирацәаны арҩашьыгатә маҭәашьар амазаара, аҵәахра, алагаҩагара, аҭира хықәкыс иҟаҵаны. Мухаммад Иусупов дырбаандаҩуп, аус лыргара мҩаԥнагоит Аҟәа ақалақь аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аусҭҵаара агәыԥ.